Шымбанда был Леван удалован проект, узнаем Шымбан был, когда узнаем Бурнан Алда, Майдетмин, Полуэтэм был, Бумбешен Ганишлеры да, мен тонши барған қойбар материалдары да. Хам, мене, бұлында бейінгілеген юнайшылар, алар әлбетті бік зұрқызықсыну. Айлата, мен қысқашағына бір жүдөрт фикіргіне айтып кетем, ұлян үшін. Біріншісі, мене, бейінгілеген мұндағы проблемалар, істен алар әлбетті өзінші, мен концептуалиятқан бірлештірілген, хам андағы ішінде болған юнайшылардың белгілеу де керек деп санаймын. Мына башқа фронты деп айтып кеткенде, ықтибар етсек, башқа фронты әһәмиетлі юнәлішті де жетіре салынған бай. Ләкин шушы яқта аңлашырға керек, біздің ішкі тышқы яқытта да сондай ақ мүнәсәбәтке бәйле болған сұраулар бар. Ол бәйле біздің нұғайлар білен, ол бәйле біздің шуаш, ол ұдмұртлар білен шуғы бақытты. Аңнаға келіп, хәм бұл мәселеге келгенде, крешендер білен, ол сұрауларға да, ол башқа фронты бір проблема, зор проблеманың бір элементі шоңа шаңын ешектір концептуалы яқта сүйләшіп, мүмкейлер түр өзәкілердің белгілі өләрі. Шоу бақытта тышқы мәселелер де бар. Мен ол қысқаша айтып еткенде қазақлар білен мүзәбет. Ол шоу шоқты өләрі керек өзбекілер біле, қалған қалқылар білен. Ол біздің үшін бүгін күнде андай көп сұраулар, көп ситуацияға тудылған темалар болмаса да, ләкін алға таба біз аларға әзірлік қам ойланулар алып таралаға тегеш. Алар бүгін күнде де барлыққа келіп баралар, аппарата сұраулар бар.